du psychisme, au niveau de la société et au niveau de la spiritualité. E i roto i te oraraʻa, e ʻitehia teie huehueraʻa, i roto i te tino taʻata, i roto i tōna manava, i roto i te mau ʻohipa ʻua haʻati ra iāna, e i roto i te oraraʻa tōtaiete. Alors, donnons une définition au stress. En fait, c'est Hans Selye qui a donné cette définition. C'est un médecin d'origine hongroise qui a terminé sa carrière au Canada et qui a découvert le stress. Te hōʻē teie taʻata māʻimi, ʻo Hans, ʻoia ʻo tei faʻaoti tāna mau tuatāpaparaʻa, e ʻo tei ora i te fenua Tanata, i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa māʻimiraʻa. Alors pour lui, le stress est la réponse non spécifique de l'organisme, du corps donc, à toute demande qui lui est faite. E nō reira, ʻua riro te huehueraʻa o te oraraʻa, ʻo te hōʻē ia rāveʻa e pāhono i te tino, ʻia au i te mau aniraʻa e tae mai ra i niʻa iāna. Ce qu'il appelle demande faite à l'organisme, c'est par exemple un changement de situation. ʻOia hoʻi te mau ʻohipa e haere mai i niʻa iho i te tino, e riro ia ei tauiraʻa i te mau nuʻuraʻa o te tau. Ça peut aussi être une agression. Nehenehe atoʻa e hōʻē ʻiriāraʻa i niʻa iho i terā tino. Et quand on parle d'agression, effectivement, on a l'impression que c'est négatif. E ʻia paraparau tātou i te parau nō te ʻaroraʻa faʻahaparaʻa i niʻa iho iāna, e manaʻo tātou ē, e ʻere mea tano. Mais un changement de situation, c'est pas forcément négatif. Te hōʻē tauiraʻa, te nuʻuraʻa o te hōʻē oraraʻa, e ʻere atoʻa te reira i te mea ʻino noa. Et donc, le stress, c'est la réponse de l'organisme à une sollicitation, à une demande ou à une agression. E nō reira terā huehueraʻa o te feruriraʻa o te hōʻē ia pāhonoraʻa i niʻa iho i te ʻohipa e tupu i niʻa i te tino. Et alors, ce qu'il a découvert, c'est que cette réponse de l'organisme, elle est toujours la même, elle est unique. E tōna ʻiteraʻa, ʻoia hoʻi teie taʻata māʻimi, ʻoia hoʻi teie huehueraʻa i niʻa iho i te oraraʻa, ʻōna anaʻe e mea ʻōtahi ʻōna, ʻaita nehenehe e huru ʻē atu. Donc l'organisme répond toujours de la même façon. E te tino, i mua i terā ʻati, terā fifi, terā noa hoʻi tāna pāhonoraʻa. Et la réponse de l'organisme, ça porte un nom, c'est le syndrome général d'adaptation. E rātou mea ra. E i roto i teie nei huru pāhono ai te tino, nō niʻa iho ia i te mau tuhaʻa atoʻa e pāruru ra iāna. I roto i te mau huru atoʻa mea nāfea teie fifi e ʻaro ra i te tino. C'est donc une réponse stéréotypée, toujours la même, qui se passe en trois phases. E taua pāhonoraʻa ra, e toru ia tuhaʻa. D'abord, une phase d'alarme. ʻOia hoʻi te tuhaʻa mātāmua, maoti rā, te faʻaararaʻahia. Puis une phase de résistance. E muri iho, te huru pātoʻiraʻa i terā fifi. Puis finalement, une phase d'épuisement. E muri mai, rahirahi roa tātou, ʻua paruparu roa i te ʻaro-noa-raʻa. Alors, Hans Selye avait mis un jour des rats dans une chambre froide. I te hōʻē mahana, teie nei taʻata māʻimi ʻo Hans, ʻua tuʻu ʻōna i te tahi mau ʻiore, i roto i te tahi mau ʻāfata toʻetoʻe. Il faisait vraiment froid dans cette chambre froide. Toʻetoʻe maitaʻi teie mau ʻāfata i tuʻuhia te ʻiore. Et les rats n'étaient pas préparés à ça, ils n'ont pas du tout aimé. E teie mau ʻiore, ʻaita rātou i ineine nō teie toʻetoʻe, e ʻaita rātou i au. Et les premiers temps, les deux ou trois premières semaines, ils sont tombés malades. Terā e piti nau hepetoma mātāmua, ʻua maʻihia teie ʻiore. Ils ont monté leur tension artérielle. ʻOia hoʻi, ʻua paʻuma te neʻiraʻa toto. Ils ont fait des ulcères à l'estomac. E ʻua haere roa te mārīrīraʻa taʻata i roto i te vairaʻa māʻa. Mais Hans Selye les a laissés dans la chambre froide. E ʻua vaiiho noa teie taʻata māʻimi ʻo Hans i roto i teie nei ʻāfata toʻetoʻe. Et au bout de deux, trois semaines, eh bien, ils ont guéri leur maladie et ils allaient très bien. E i muri mai terā e piti e toru hepetoma, ʻua maitaʻihia mai rātou. E ʻua ora tō rātou maʻi. Alors qu'ils étaient toujours dans la chambre froide. E tei roto noa hoʻi rātou i teie nei ʻāfata toʻetoʻe. Et ils sont allés très bien comme ça pendant plusieurs mois dans la chambre froide. E ʻua maitaʻi rātou tau ʻāvaʻe i roto i teie nei piha toʻetoʻe. Et puis, à un moment donné, ils ont recommencé les maladies, hypertension artérielle, ulcère à l'estomac. E muri mai teie piti toru ʻāvaʻe, hoʻi faʻahou mai te maʻi, te maʻi neʻi toto, te maʻi o te mārīrīraʻa taʻata i roto i te vairaʻa māʻa. Et certains sont même morts de ces rats. E ʻua tae roa te tahi mau ʻiore ʻaita i faʻaruru i teie nei ʻohipa i tupu i niʻa ia rātou, e ʻua pohe. Eh bien, ils ont fait les trois phases du syndrome général d'adaptation. E nō reira, ʻua tāmata rātou terā nā tuhaʻa toʻotoru i roto i te huru o teie nei taʻata i mua i te ʻati. Alors, on va prendre une image pour montrer que la même réaction, plusieurs façons d'agresser provoquent la même réaction. E nehenehe tātou e rave i te tahi atu ā mau hōhoʻa, taua huru noa ra ʻaroraʻahia, e aha te huru pāhonoraʻa o tā te tino e faʻatupu. Prenons l'image d'une banque. Elle peut être attaquée par la porte, par la fenêtre, par le toit ou même par les sous-sols. E rave tātou i te hōʻē hōhoʻa nō te hōʻē fare moni. Nehenehe e ʻeiāhia nā roto i te ʻūputa, nā roto i te haʻamāramarama, nā raro aʻe i te fenua, e ʻaore rā, nā niʻa i te tafare. Et la banque va toujours réagir de la même façon, ça va sonner au poste de police. E te fare moni, hōʻē ā tāna rāveʻa, hōʻē anaʻe tāna rāveʻa, maoti rā, tāmau i te pitopito, nō te faʻaara i te mūtoʻi. Donc les agressions au corps peuvent être très variées, lui, il va toujours réagir de la même façon. E te mau ʻaroraʻa i niʻa iho i te tino, ʻua rau te reira, terā rā te tino, hōʻē anaʻe tāna rāveʻa. Alors regardons ça sur un schéma. Hiʻo tātou i niʻa iho i te hōʻē hōhoʻa. Vous avez ici la phase, ah, on voit pas beaucoup, la phase d'alarme. Tē ʻite ra ʻoutou, terā tuhaʻa i faʻaʻitehia iho ra, ʻōna te tuhaʻa nō te faʻaararaʻa. Dans la phase d'alarme, l'organisme est confronté à une situation nouvelle. I te taime faʻaararaʻa, inaha tei mua te tino i te hōʻē ʻohipa ʻāpī. Et cette situation va nécessiter qu'il s'adapte à la nouveauté. E i mua i te ʻohipa ʻāpī, e ʻimi te tino nā hea e faʻatītīʻaifaro i teie fifi o tāna e fārerei ra. Et pour cela, il va mobiliser massivement ses ressources. E nō te reira, e haere ʻōna i te mau pūai atoʻa i roto iāna. Et on le voit très bien sur la courbe, comme ça, ça descend brutalement parce qu'il sollicite beaucoup ses ressources. E nō reira, e pou tāʻue nō teie nei teʻa, nō te aha, nō te mea, e haere ʻōna e pāmu i te maitaʻi i roto i te taʻatoʻaraʻa o te tino. Et en utilisant tellement ses ressources, il finit par tomber malade. E nō te rahi o tāna e faʻaʻohipa i terā mau maitaʻi i roto i te tino, e ʻaita ʻōna i matara atu ra i te fifi, e topa, e roʻohia ʻōna i te maʻi. Mais ça dure pas longtemps. E ʻere rā te hōʻē tau roa. Parce que assez rapidement, l'organisme va bien, il passe dans la phase de résistance. Nō te mea, ʻoiʻoi roa te tino, e haere mai ʻōna i niʻa iho i terā mau ʻaroraʻa pātoʻi, i terā ʻino. Là, l'adaptation est bonne, les ressources sont utilisées et elles permettent une vie à peu près normale. I reira, ʻua tuea te mau ito atoʻa e vai ra i roto iāna, tē huru ʻāfaro ra te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra. Mais l'utilisation des ressources est toujours supérieure à la normale dans cette phase. Terā rā, i roto i terā tuhaʻa, te haereraʻa e tiʻi i te mau pūai i roto i te tino, mea tītauhia ʻia rahi, ʻia au i te ʻohipa e tupu ra. Or, ces ressources ne sont pas inépuisables. Elles finissent par s'épuiser. Parau mau, teie nei mau maitaʻi i roto i te tino, eʻita ʻōna e vai noa, tae i te hōʻē taime e pau ʻōna. Et si ça dure longtemps, à ce moment-là, on arrive à un moment où il y a une rupture et l'organisme retombe malade. E mai te mea teie fifi, e maoro ʻōna i te tupu-noa-raʻa, e ʻaro noa te tino, e tae i te hōʻē taime, e tītāpau te pūai o te tino. Et à ce moment-là, l'organisme a utilisé toutes ses ressources. E taua taime ra, ʻua rave te tino te taʻatoʻaraʻa o te mau pūai e vai ra i roto iāna, ʻua pau. Qu'elles soient physiques, psychiques, émotionnelles. I roto ānei i te pae nō te manava, i roto ānei i te pae tino, e ʻaore rā, i roto ānei i te parau nō te faʻahapa ʻāʻau, te hohonuraʻa o te ʻāʻau. Et du coup, le tarissement, l'épuisement de ces ressources va entraîner une décompensation de l'organisme. C'est ce qu'on appelle la phase d'épuisement. E ʻia ʻimi te tino i te mau rāveʻa atoʻa, e ʻua pau teie mau rāveʻa, e reira te tino e haere ai i terā faito tītāpau, ʻoia hoʻi te rohirohi atu ra ʻōna. Et ça peut très bien aller jusqu'à la mort. E nehenehe terā rohirohi e ʻume te tino, haere roa i te poheraʻa. Donc on a vu les trois phases du syndrome général d'adaptation. Nō reira tē ʻite ra tātou terā nā tuhaʻa toʻotoru mea nāfea te tino ʻia tiʻaʻau iāna. Alors qu'est-ce que ça dit sur le plan des signes, des symptômes ? E aha tē ʻitehia i niʻa iho i te mau tāpaʻoraʻa pae? Vous voyez dans le carré jaune à la gauche la phase d'alarme. Tē ʻite ra tātou i teie nei pae ʻatau. Voilà. Tōʻu ʻatau. Teie ʻū reʻareʻa, terā ia tuhaʻa faʻaararaʻa. Et là, vous voyez que le rythme du cœur va plus vite, effectivement. E ʻite tātou i ʻō, e pūai, e vitiviti atu ā te tūpaʻiraʻa māfatu. Mais il n'y a pas que le cœur, la respiration aussi est plus rapide. E ʻere te tūpaʻiraʻa māfatu anaʻe, te hutiraʻa aho atoʻa. Et puis, les muscles sont tendus. E tō tātou mau uaua, terā mau uaua ʻiʻo, haʻamata ʻōna i te ita. Et dans cette phase d'alarme, la vigilance est accrue, on est plus vigilant. E i roto i terā tuhaʻa faʻaararaʻa, mai te huru ra ē, terā huru ʻiʻeʻiʻe tō tātou, e haʻamata ʻōna i te paruparu. Mais il peut y avoir quand même une impression d'oppression et de détresse même. E tē ʻitehia ra i roto i te reira huru, mai te mea ra tē neʻihia ra tātou, e tē haʻamata ra tātou i te vī. C'est la phase d'alarme, c'est aussi la phase d'urgence du coup. Terā tuhaʻa faʻaararaʻa, e tuhaʻa rū atoʻa te reira. Il est vrai que quand on se retrouve aux urgences à l'hôpital, on est toujours un petit peu très anxieux même, hein, on peut être désespéré un peu. E parau mau, ʻia ʻitehia tātou i roto i teie nei mau tuhaʻa o te fare maʻi, i teie mau rapaʻauraʻa rū, haʻamata tātou i te hepohepo. Ensuite, si ça persiste, eh bien, la phase de résistance arrive. E mai te mea e tāmau noa atu ā te reira, terā tuhaʻa e pātoʻi ra, e ʻaro ra, haʻamata ʻōna i te paruparu. À ce moment-là, on voit monter la tension artérielle. E i roto i te reira tuhaʻa, e tupuhia tātou i te neʻi toto. Il y a des hormones qui sont sécrétées par l'organisme. Tē vai ra te tahi mau oromono ʻo tei faʻatupuhia e te tino. Comme l'adrénaline ou le cortisol. E teie mau taoʻa, te cortisol, e ʻaore rā, teie mau taoʻa e hōroʻa haʻapūai i te tino. Et puis, la tension des muscles va finir par donner des troubles musculo-squelettiques, c'est des douleurs un peu partout. E i roto i te parau nō te mau uaua ʻiʻo, e haʻamata ʻōna i te vī, e nā te reira e hōroʻa mai te māuiui o te tino. Il peut y avoir aussi une dépression, même une dépression sévère parfois. E nehenehe atoʻa tātou e uruhia, e pūai roa te mau tāfifi o te roro. Après la phase d'urgence, c'est la phase de résistance ou phase d'endurance. E muri mai i terā tuhaʻa mātāmua, maoti rā te faʻaararaʻa rū, haere mai tātou i roto i te taime e ai ʻia tāpeʻa. Ça va pas mal parce que finalement, ces maladies que je viens de décrire, elles peuvent disparaître. E riro i te maitaʻi, nō te aha, nō te mea teie mau tuhaʻa maʻi o tā tātou e paraparau, nehenehe ʻōna e moʻe, e ʻore. Si la situation de stress disparaît, les maladies disparaissent aussi. Mai te mea e ʻore te parau nō te huehue o te oraraʻa, e ʻore atoʻa teie mau maʻi. Ça peut durer assez longtemps, cette phase de résistance. Nehenehe rā teie tuhaʻa ʻaroraʻa e roa. Mais comme on vient de le voir, les ressources de l'organisme ne sont pas inépuisables. Mai tā tātou e ʻite, e terā mau maitaʻi o te tino nō te ʻaro, mea rahi rātou, ʻeita e pau. Alors cela peut aboutir à la phase d'épuisement. E mai te mea e ʻaita atu, e ʻua pau pauroa i te faʻaʻohipahia, e haere tātou i roto i te paruparu. Et là, les symptômes, les maladies qui apparaissent deviennent irréversibles. E te mau maʻi ʻo tē ʻitehia mai, ʻeita tātou e nehenehe e ʻape. Ça peut être un infarctus du myocarde ou un accident vasculaire cérébral. Nehenehe e haere mai te AVC, nehenehe e haere mai te maʻi māfatu, e mea rahi atu ā. Ça, ce sont des maladies graves. E mau maʻi fifi mau teie. Ça peut être des maladies psychiatriques. E nehenehe atoʻa e haere roa mai i niʻa iho i te parau nō te maʻi manava. Peut-être même que ça donne des cancers à ce stade. E riro haere roa atoʻa i niʻa iho i te māriri ʻaitaʻata. Ça donne des suicides. E haere roa i niʻa iho i te ʻōnohi. On l'a vu en France, hein, avec l'affaire de France Télécom ou l'affaire de Renault. ʻUa ʻite tātou te reira i roto i te mau taiete rarahi, France Télécom, e ʻaore rā i roto i te taiete pereʻoʻo Renault. Où un nombre considérable d'agents de ces institutions se sont suicidés. E te rahiraʻa o te mau rave ʻohipa i roto i teie mau taiete, ʻua haʻapohe rātou ia rātou. Et ça aboutit à une mortalité prématurée. E te reira rā, e pohe ʻaita i manaʻohia. La mortalité non prématurée, c'est celle qui correspond à l'espérance de vie. En France, les hommes vivent à peu près 79 ans, les femmes 83, 84. E te reira paʻi te mau ārea pohe ai te taʻata i te fenua Farāni, 70 nō te mau vahine, 84 nō te tāne. Qu'est-ce qui arrive ? Te vahine, ʻia ʻinoʻino mai. Tē hiʻo ra vau ē, tē faʻaroʻo mai te mau rānei tō. Et quand une personne meurt avant 65 ans, on appelle ça la mortalité prématurée. E ʻia pohe te hōʻē taʻata nā mua aʻe te 65 o te matahiti, ʻo te hōʻē teie pohe nā mua i te ʻōtiʻa e faʻataʻahia. C'est donc la phase d'épuisement, et là se trouve ce que l'on appelle le burn-out. E te reira tuhaʻa ra, tō roto ia i te tuhaʻa, tē rohirohi roa atu ra te tino i te ʻaro-noa-raʻa, e parauhia, ʻua ʻama roa te tino. Donc, On a défini le syndrome général d'adaptation et les symptômes qui vont avec. E ʻua ʻite ia tātou mea nāfea te tino i te tiʻaʻauraʻa e te mau fifi o tāna e faʻaruru. Alors maintenant, rentrons dans l'organisme pour voir comment ça se passe. Hiʻo roa, tomo roa tātou i roto i te tino, e hiʻo tātou mea nāfea te ʻohipa i te tupuraʻa. Imaginons maintenant une situation. Hiʻo na tātou i te hōʻē huru. Un homme se promène dans la forêt. Hōʻē taʻata tē ori haere nei nā roto i te tumu rāʻau, i te ʻaru. Il est calme, tranquille, serein. Marū, hau te ʻāʻau, ʻaita atu ai. Et il voit en face, sur le chemin, un homme arriver vers lui. E tē ʻite ra ʻōna i mua iāna, te hōʻē taʻata tē haere ʻāfaro mai ra iāna. Et en s'approchant, les deux hommes, lui, il repère quelque chose. E ʻa hāfatata noa ai teie piti nā taʻata, teie taʻata tā tātou e paraparau, tē ʻite ra ʻōna hōʻē ʻohipa i teie taʻata e haere mai ra. Il repère qu'il a une hache à la main. E teie taʻata e haere mai ra, e ʻōpahi tāna i te rima. Et en s'approchant encore un peu, il reconnaît son visage. E ʻia hāfatata atu ā faʻahou i pīhaʻi iho, tē ʻite ra ʻōna ʻo vai teie taʻata. Il reconnaît la photo qu'il a vue dans le journal le matin même. E tē ʻite ra ʻōna i te hōhoʻa o teie taʻata, ʻo tē piahia i roto i te mau veʻa pāpaʻi i taua poʻipoʻi ra. Qui était la photo d'un prisonnier très dangereux qui s'était évadé la veille. E te hōhoʻa ia o te hōʻē mau ʻāuri ʻo tei tāpuni mai roto mai te fare tāpeʻaraʻa. Donc il est tout seul dans la forêt face à un prisonnier très dangereux avec une hache à la main. ʻŌna anaʻe teie i roto i teie uru rāʻau, i mua i teie nei taʻata, teie mau ʻāuri, e te ʻōpahi i roto i te rima. Ça, c'est une situation de stress. Terā, huehue te oraraʻa, huehue te roro. Il va falloir qu'il défende sa peau. E au iāna ʻia faʻaora i tōna oraraʻa. Et pour ça, qu'est-ce qu'il va faire ? E nō te reira, e aha te ʻohipa tāna e rave? Qu'est-ce qu'il peut faire ? Il peut se battre ? Oui, il peut se battre, oui, oui. Haere ʻaro. Il peut se battre, mais lui, Nehenehe haere ʻaro. Mais lui, il n'a pas de hache. ʻAita rā tāna e ʻōpahi. Alors, oui, voilà, il peut fuir. E horo. Il a deux solutions, ou il se bat, ou il fuit. E piti rāveʻa. E horo, e ʻaore rā, haere moto. Alors, notre homme, il va préférer fuir. Teie taʻata tā tātou, taʻata horo, ʻua horo ʻōna. Il va partir dans le bois très vite, très, très vite. Te vitivitiraʻa e nehenehe, ʻia ani te moni toe, ʻa horo. Il va partir, il va courir pendant 20 minutes, il n'a jamais couru aussi vite. E i roto i terā 20 miniti, ʻaita ʻōna i horo vitiviti aʻenei i roto i tōna oraraʻa ʻa tahi ra. Il a de l'énergie pour aller jusqu'au bout. Tē vai ra tōna pūai nō te haere i te pae hopeʻa. Il prend un raccourci, il va dans les sous-bois, il se fait lacérer le visage par des branches basses. Haere ʻōna nā roto i te mau purōmu haʻapoto, ʻua ʻite ʻōna mea nā ʻō, e noa atu ā ia ʻua hītore te pāpāriʻa i te mau ʻāmaʻa rāʻau. Mais il ne ressent aucune douleur au visage. ʻAita rā e māuiui. Puis, au bout de 20 minutes, quand même, il regarde s'il est poursuivi. E i muri mai 20 miniti, hiʻo i muri, tē horo noa mai rānei te taʻata ʻōpahi nā muri iho iāna. Plus personne ne lui court après, donc il s'arrête. ʻAita e taʻata nā muri mai iāna, e aha te ʻohipa, faʻaea. Jamais de sa vie, il n'a couru aussi vite et aussi longtemps. E ʻaita i roto i tōna oraraʻa, tōna horo vitiviti, e te horo maoro roa. Quelle énergie il avait en lui pour courir comme ça. Auē ia pūai taʻa ʻē i vai i roto iāna, nō te horo mai teie te huru. En fuyant, il a sauvé sa peau. E te horo ātea ra ʻōna, ʻua faʻaora ʻōna i tōna oraraʻa. S'il avait choisi de combattre, E mai te mea ʻua faʻaoti ʻōna e haere e ʻaro, il serait peut-être mort. Pēneiaʻe paha ʻua pohe ʻōna. Donc il fallait que son cerveau décide très vite. E nō reira, e au tōna roro ʻia faʻaoti ʻoiʻoi te manaʻo. Maintenant, voilà notre homme, un autre jour, à son bureau. E teie ā hōʻē hiʻoraʻa, te tahi taʻata, te tahi mahana ʻē, i roto i tāna piha ʻohipa. C'est un chef d'entreprise. Hōʻē teie fatu taiete. Il a une petite entreprise un peu fragile dont les finances sont précaires. E fatu taiete teie ʻo te hōʻē taiete naʻinaʻi, e ʻere tō te ʻimiraʻa faufaʻa i te mea maitaʻi roa. Il est à son bureau et le téléphone sonne. E tei te piha tōroʻa ʻōna, tē taʻi ra tāna niuniu. Il décroche et au bout du fil, c'est un de ses clients. E tē pāhono ra ʻoia, e i ʻō mai, te hōʻē ia o te mau, ʻo tāna hōʻē o te mau hoʻani. Qui avait passé une grosse commande et qui l'annule. ʻO tei poroʻi iāna i te hōʻē poroʻi rahi, e tē tāniuniu mai ra nō te faʻaʻore. Parce que lui-même a des problèmes financiers, il ne peut pas payer, alors il annule la commande. Nō te mea taua taʻata poroʻi taihaʻa ra, eʻita atoʻa ʻōna e nehenehe e ʻaufau i te ʻohipa o tāna e poroʻi, nō te mea tē fifi atoʻa ra ʻōna i te ʻimiraʻa faufaʻa. Et notre homme est confronté à une faillite de son entreprise. E teie nei taʻata, tō mua ia ʻōna i teie huru, e topa tari tāna taiete. Donc c'est son avenir à lui qui est concerné. E nō reira, tōna ananahi, terā i roto i te fifi. Donc il a la réaction du stress comme quand il était dans la forêt. E tē vai ra tōna huehueraʻa i roto i tōna roro, mai teie taʻata i roto i te ruru rāʻau. Mais cette fois, où est-ce qu'il peut fuir ? Teie nei rā, e horo ʻōna i hea? Et contre qui est-ce qu'il peut se battre ? E aro ʻōna ia vai? Personne. ʻAita e taʻata. Il a les réactions du stress, il ne peut pas les évacuer. Tē vai ra tōna huehueraʻa o te roro, o te feruriraʻa, o te oraraʻa, eʻita rā ʻōna e nehenehe e tūraʻi i te reira mai rāpae. Et il va vivre avec cette tension pendant des semaines, des mois, peut-être des années. E ora ʻōna i roto i teie nei hepohepo, ʻāvaʻe, ʻāvaʻe, e ʻāvaʻe atu. Vous avez là deux illustrations du stress. I ʻō nei, tē ʻite ra tātou e piti nau hiʻoraʻa nō niʻa iho i te huru o te huehueraʻa o te feruriraʻa. Le stress physique, celui du corps. ʻOia hoʻi terā huehueraʻa o te tino, i te pae tino. Et le stress psycho-émotionnel, celui du chef d'entreprise. E teie nei huru huehueraʻa nō te huru faʻanahoraʻa manava i roto ia i te oraraʻa tōtaiete. Où il n'y a aucune solution rapide à trouver à la situation. I reira, ʻaita hōʻē rāveʻa ʻōhie e vitiviti nō te pāhono, nō te tātara i te fifi. Alors ce soir, on va s'intéresser surtout au stress physique, celui du corps. I teie pō, e hiʻo tātou i te parau nō terā huehueraʻa o te tino, te tino, tō tātou tino. Alors, les réactions du stress, elles vont passer par différents systèmes. E nō reira, te huru o teie nei huehueraʻa o te tino, e rave rahi tōna rauraʻa. Le système nerveux automatique. Nā roto ʻōna nā mua roa i te feruriraʻa, teie feruriraʻa ʻōhie i te pāhono. Le système hormonal, les hormones. E tae noa atu hoʻi te huru o te tino i roto i te hāmaniraʻa i teie nei ʻoromono. Et puis le système nerveux central avec le psychisme, avec les émotions, avec la mémoire. E teie nei pū faʻatereraʻa, ʻoia hoʻi te rorometua, i roto i tōna manava, i roto i tāna mau faʻaueraʻa, i roto i te mau taʻatoʻaraʻa. Alors regardons ça un peu de plus près, mais sans faire trop compliqué. E tāmata tātou i te hiʻo fātata riʻi, ʻeiaha rā e faʻaʻohipa rahi roa. Donc on a le stresseur en haut. Le stresseur en haut. Tē vai ra teie nei taʻata, ʻoia hoʻi e parau tātou, teie huehue o te oraraʻa i niʻa roa. Qui sollicite le cerveau, toujours. E teie nei fifi, haere mai ʻōna nā mua i niʻa i te roro. Pardon. Et le cerveau va donner des ordres plus bas. E muri mai te roro, e faʻaue ʻōna i te mau ʻohipa i muri mai iāna, i raro mai. Qui vont aboutir à la sécrétion d'adrénaline, c'est bien connu. I reira, haere mai te horuhoru o te ʻāʻau, e ita te ʻāʻau. L'adrénaline, c'est une sorte d'explosion, hein. E ʻo te hōʻē huru teie, e mahuta, e puehu te mau mea atoʻa. C'est l'adrénaline qui va accélérer le cœur et les poumons. E nā teie taoʻa e haʻavitiviti te tūpaʻiraʻa māfatu e te hutiraʻa aho. Et puis à côté de ça, sécrétion de cortisol. E haere mai ai muri mai terā taoʻa te cortisol. C'est une autre hormone. E ʻo te hōʻē teie ʻoromono taʻa ʻē atu. Dont on a tiré un médicament qui s'appelle la cortisone. E mai roto mai iāna, ʻua tātarahia mai te tahi mau rāʻau rapaʻau ʻo tē piʻihia te cortisol. Si la situation dure, le cortisol va être très haut très longtemps dans l'organisme. E mai te mea tāmau noa teie huehueraʻa o te oraraʻa, e paʻuma roa teie nei faito o te cortisol i niʻa roa. Mais le cortisol, ça a les mêmes effets secondaires que la cortisone. E hōʻē ā rāua teie taoʻa te cortisol e te cortisone. Et quand un médecin prescrit de la cortisone, E ʻia tāpura te hōʻē taote i teie nei rāʻau nā ʻoutou, il faut qu'il soit très sûr de donner le bon médicament. E au teie nei taote ʻia pāpū e terā te rāʻau tano. Et il faut qu'il donne la dose la plus faible possible et le moins longtemps possible. E ʻia hōroʻa i te tāpura faito i roto i te hōʻē tau poto, e ʻeiaha tātou ʻia fifi i muri mai. Parce que si on en prend très longtemps de la cortisone, il y a des effets secondaires terribles. Nō te mea, ʻia roa noa atu ā tātou i te ʻamu i teie nei rāʻau cortisol, e nehenehe tātou e fifi i te tahi atu fifi e mea ʻino atu ā. Et notre chef d'entreprise au téléphone, il sécrétait beaucoup de cortisone. E teie nei fatu taiete tā tātou i te niuniu, terā te taoʻa tā te tino e faʻatupu ra te cortisol i roto iāna. Et tant que son entreprise était en danger, il sécrétait du cortisol. E te roaraʻa o te taime te fifi ra tāna taiete, te tupu noa ra, te faʻatupu noa ra te tino i terā taoʻa. Et ça, ça finit par user et abîmer l'organisme. E muri mai, tāmau noa ra te reira ʻohipa i te tupu, haʻamata te tino i te rohirohi. Alors, notre homme qui était dans la forêt, il a vu l'autre homme, l'évadé, en face de lui. Teie taʻata tā tātou i roto i te uru rāʻau. ʻUa ʻite ʻōna i teie taʻata ʻo tei tāpuni mai, mai roto mai te fare tāpeʻaraʻa. Le R ici, c'est le récepteur visuel, c'est-à-dire l'œil. Teie R tā tātou e ʻite ra, ʻo te mata ia, te ʻohipa o tāna hiʻo. Et l'information que l'œil reçoit, il va la transmettre au cerveau. E te parau faʻaara tā te mata i ʻite, faʻahoro ʻōna i roto i te roro. Et donc, ça va remonter le long des nerfs jusqu'au cerveau, là-haut. E taʻuma ʻōna nā roto i te mau uaua, haere roa ʻōna i roto i te piha roro iti i muri. Et là, la décision doit être prise. Qu'est-ce que je fais ? Je cours ou je me bats ? E i roto i teie nei piha, e ravehia te mau faʻaotiraʻa, e horo, e ʻaore rā, e haere e taputō. Il faut que ça aille très vite, parce que l'homme est en face. Mea vitiviti roa te mau faʻaotiraʻa, nō te mea tē piri mai ra teie nei taʻata. La décision est prise et les ordres vont descendre vers le bas. E muri mai teie faʻaotiraʻa i faʻaotihia e te roro, e reira te faʻaueraʻa e pou mai ai i raro. Ils vont venir vers cette petite glande qui est juste sur le rein. E haere mai ʻōna i niʻa iho i teie nei taoʻa i niʻa noa mai i te māpē. Qui va sécréter l'adrénaline pour que ça aille très vite. E nāna e faʻatupu teie nei taoʻa huehue o te oraraʻa, adrénaline. Et le cortisol pour que ça dure si c'est nécessaire. E te cortisone, terā ia, horo anaʻe, horo ātea, horo maoro i te rohirohi. Quelle est la finalité de ces réactions hormonales ? E aha te faʻahopeʻaraʻa o teie nei mau taoʻa tā te tino e hāmani ra? La finalité, c'est de privilégier, de mobiliser les organes qui sont absolument nécessaires. Te rāveʻa o tei tātarahia, maoti rā, ʻia nehenehe te tino ʻia faʻaʻohipa i te mau mero tano nō taua taime ra. Le cerveau est le premier organe qu'il faut absolument solliciter. Te roro, ʻōna te tuhaʻa mātāmua o tei fāfāhia. C'est lui qui reçoit l'information et qui doit la traiter. Nāna e fāriʻi i teie nei parau o tei tae mai, e nāna e tiʻaʻau i te reira. Le cerveau va évaluer la situation et le danger. E reira ʻōna e tiʻaʻau ai, e aha te ʻuʻanaraʻa o teie fifi e tae mai ra. Et le cerveau va prendre une décision. E i reira e rave te roro i te hōʻē faʻaotiraʻa. Donc il faut que le cerveau soit très opérationnel. E te roro ra, ʻeiaha ʻōna i taʻataʻa, e au te roro e mea pāpū. Et donc le cerveau doit recevoir beaucoup de sang pour de l'oxygène et des produits énergétiques. E i roto i te reira ra, e taʻuma te toto nō te tauturu i te roro, e tae noa atu i te aho ʻāpī, te aho maitaʻi, nō te haʻamaitaʻi i te faʻaotiraʻa a te roro. Ensuite, c'est les muscles qui vont être sollicités. E muri mai, teie ia mau uaua ʻiʻo, rātou atoʻa. Que l'on se batte ou que l'on fuit, les muscles sont très sollicités. ʻOia hoʻi, haere ānei e taputō, e ʻaore rā, e horo ānei, e au te uaua ʻia ineine. C'est eux qui vont faire courir. Nā teie mau uaua e faʻahoro iā ʻoe. L'effort va être très fort. E te pūai e tītauhia, mea faito pūai roa, ʻaita e faito. Et il pourrait durer longtemps. E nehenehe atoʻa teie hororaʻa e maoro. Mais pour que les muscles soient bien opérationnels, E mai te mea hoʻi, ʻia maitaʻi teie nei mau uaua ʻiʻo, il faut qu'ils soient irrigués par le sang, beaucoup de sang. E au teie mau uaua ʻia terehia e te toto, te rahiraʻa o te toto e nehenehe. Et l'organe qui va envoyer le sang vers les muscles, c'est le cœur. E te taoʻa nāna e tūraʻi i te toto, te māfatu ia. Mais pour que le sang soit efficace, il faut qu'il soit oxygéné. E ʻia maitaʻi te toto e tere nā roto i te mau uaua, e au teie toto ʻia ʻī i te mataʻi maitaʻi. Et pour qu'il soit oxygéné, il faut que les poumons aillent plus vite aussi. E i roto i te hutiraʻa o teie nei toto i te mataʻi maitaʻi, e au atoʻa ia te māhaha ʻia huti pūai i te aho. Donc, la finalité des réactions des hormones du stress, E nō reira te pae hopeʻa, nō niʻa iho i teie mau taoʻa tā te tino e faʻatupu ra, c'est de mobiliser ces quatre organes-là. Maoti rā, ʻo te faʻaʻohiparaʻa ia i teie nau tuhaʻa mero i roto i te tino. C'est eux qui vont permettre à l'homme de se battre ou de fuir. Nā rātou e faʻatiʻa i te taʻata, ʻua ineine ānei nō te haere e ʻaro, e taputō, e ʻaore rā, ʻua ineine nō te horo. Donc mobiliser les organes nécessaires, mais mettre en veilleuse des organes qui ne sont pas nécessaires. Parau mau, e faʻaʻohipa te roro i teie nei mau tuhaʻa o te tino mea faufaʻa nō taua taime ra, terā rā, e haʻamohimohi atoʻa ʻōna i te tahi mau tuhaʻa, ʻaita e faufaʻa ra. Par exemple, les intestins, c'est pas utile de digérer à ce moment-là, il y a autre chose à faire. Hōʻē hiʻoraʻa, te vairaʻa māʻa, e ʻere atu ra ia te taime nō te tāmarūraʻa i te taro. Donc, ils reçoivent moins de sang. E terā taime ra, e iti mai te toto e haere i niʻa i te vairaʻa māʻa. La vessie aussi doit être mise en veilleuse. E tae noa atu te vāhi ʻōmaharaʻa, e tāmarū-atoʻa-hia ʻōna, e tāpeʻahia ʻōna. Parce que c'est pas le moment d'aller pisser. E ʻere atoʻa hoʻi terā taime nō te haere ʻōmaha. L'utérus aussi doit être mis en veilleuse. E tae noa atu i te anahua. E au atoʻa ʻia faʻaitihia i reira. Surtout l'utérus des femmes enceintes en fin de grossesse. ʻOia hoʻi te hua o te vahine, i roto ia i te taime fānauraʻa, ʻaore rā i te pae hopeʻa. Parce que c'est pas le moment d'accoucher, il y a vraiment autre chose à faire. Nō te mea e ʻere atoʻa terā te taime haere e fānau, nō te mea mea rahi atoʻa te ʻohipa e au i ravehia. Vous voyez donc que les réactions de stress favorisent certains organes et en mettent d'autres de côté. E nō reira, te parau nō te huehueraʻa o te feruriraʻa, e nehenehe te reira e faʻatupu i te maitaʻi nō te tahi mau tuhaʻa o te tino, nehenehe atoʻa rā ʻōna e haʻapohe, ʻaore rā, faʻaiti i roto i te tahi mau tuhaʻa ʻaita e hinaʻarohia ra. Regardons ça un petit peu plus en détail. E hiʻo riʻi tātou i roto i te tāhuʻahuʻaraʻa. Action sur le cerveau. Teie tuhaʻa o te roro, mea nāfea ʻoia i te ʻohiparaʻa. Augmentation de l'irrigation sanguine, il y a plus de sang qui arrive au cerveau. ʻOia hoʻi, e ani ʻōna i te māfatu, e tītau ra ʻōna ʻia rahi atu ā te toto i roto i te roro. Mais aussi stimulation de la vigilance. Il faut être bien réveillé pour prendre les bonnes décisions. E nā te reira e hōroʻa te araararaʻa i roto i te roro, ʻia ʻite maitaʻi nō te rave i te faʻaotiraʻa. Action sur le système cardiovasculaire. E muri iho, tē vai ra terā tuhaʻa o te māfatu. Accélération du rythme cardiaque. Vitiviti te tūpaʻiraʻa māfatu. Élévation de la pression sanguine. Tae noa atu i te parau nō te tereraʻa toto, e maraʻa te tension, ʻoia hoʻi te neʻiraʻa toto. Dilatation des artères dans certains territoires et rétrécissement dans d'autres territoires. Terā mau uaua metua ʻōpere toto, mātaratara maitaʻi rātou i roto i te mau tuhaʻa tā te roro i faʻaue, e ʻōpani ʻōna i roto i te mau tuhaʻa ʻaita e hinaʻarohia ra. Augmentation du volume sanguin. E maraʻa atoʻa te parau nō te maniʻiraʻa toto. Pour faire ça, le rein récupère de l'eau qu'il avait pris dans le sang pour en faire de l'urine et il le renvoie dans le sang. E te reira rā, teie tuhaʻa o te mape, haere faʻahou ʻōna e tiʻi te pape, nō te ʻānoʻi, nō te mea tē hinaʻarohia ra te toto. Et puis, amélioration de la coagulation. E tae noa atu terā mau toto haʻapaʻari ra, e haʻatarapapehia rātou. Parce que quand on se bat ou quand on fuit, on peut se faire des blessures profondes. Nō te mea, ʻia ʻaro tātou, ʻaore rā horo tātou e ʻua pēpē, nehenehe te tahi mau motu hōhonu. Et c'est la coagulation qui va boucher. E te reira rā, nā terā mau toto ʻo tē haʻapaʻarihia, nāna e faʻaiti te taheraʻa toto. Action sur l'appareil respiratoire. E te tahi atu tuhaʻa, maoti rā, te parau nō te hutiraʻa hoa. Accélération du rythme de la respiration. Vitiviti roa tātou i te parau nō te hutiraʻa i te aho. Parce qu'il faut respirer plus. Nō te mea e au i haere i te mataʻi rahi atu ā. Et dilatation des bronches, parce qu'il faut plus de volume à respirer. E te mau māhaha, mātaratara maitaʻi te mau māhaha, nō te mea tē hinaʻaro ra te māhaha, ʻia rahi te mataʻi i ō mai roto. Action sur les muscles. E tae noa atu i niʻa iho i te mau uaua ʻiʻo. Avec une augmentation du volume de sang qui va dans les muscles. I roto ia i te rahiraʻa o te toto e tomo ra nā roto i te mau uaua. Pour apporter plus d'oxygène et plus d'énergie. ʻIa nehenehe ʻia rahi atu ā te ito, te ito maitaʻi, e tae noa atu hoʻi te maitaʻi o te reva, ʻoia hoʻi te parau nō te mataʻi i roto i te toto. Libération d'énergie à partir des sucres stockés un peu partout dans l'organisme. E matara atoʻa te parau nō te maitaʻi, nō te hōʻē ito taʻa ʻē, nō te mau tiota ia ʻo tē haʻaputuhia i roto i te mau tuhaʻa o te tino. Et puis les autres actions qu'on a vues sur la vessie, sur l'utérus. E te tahi atu ā mau tumu o tā tātou i ʻite iho nei, nō te parau nō te vairaʻa ʻōmaha, ʻaore rā te vairaʻa māʻa, ʻaore rā te anahua. Alors quand on voit ça, on se dit que le stress, c'est la vie. E ʻia hiʻo tātou i te reira, te parau nō te huehueraʻa, e ora te reira. Si le stress n'existait pas, la vie ne pourrait pas continuer. E ʻāhari ʻaita terā huehueraʻa e ʻitehia ra, eʻita atoʻa te ora e tāmau. Et Hans Selye, d'ailleurs, avait écrit un livre qu'il avait intitulé « Le stress, c'est la vie ». Ou plutôt, il avait dit « La vie », je sais plus ce qu'il avait dit. E teie taʻata māʻimi ʻo Hans, tē nā ʻō ra ʻoia, i roto i tāna mau māʻimiraʻa, maoti rā, te huehueraʻa o te ora ia. Voilà, ça me revient. « Le stress de la vie », avait-il dit. Le titre de son livre, hein. Te huehueraʻa o te ora. Donc pour Selye, le stress, c'est la vie. Parau mau, te parau nō te oraraʻa huehue, ʻo te oraraʻa te reira. Les êtres qui n'ont pas de stress sont les morts. Te mau taʻata ʻaita terā huehueraʻa i roto i te feruriraʻa, e mau taʻata pohe te reira. Sans le stress, il n'y a pas de possibilité de s'adapter à une nouvelle situation. E mai te mea ʻaita anaʻe terā huehueraʻa e tupu mai i roto i niʻa ia tātou, ʻaita tātou e ʻite nāfea i ʻāpapa nō te haʻamaitaʻi i tō tātou oraraʻa. Donc le stress est une très bonne chose. E nō reira, te parau nō te āhuehuraʻa o te roro, e ʻohipa maitaʻi te reira. Mais il faut pas que ça dure trop longtemps. ʻEiaha rā ʻia maoro roa. Voilà ce qui se passe dans le stress. Te ʻohipa e tupu i roto i te parau nō te huehueraʻa. Ici, on a une situation de stress. Là. I ʻō nei, te ʻōmuaraʻa ia o te parau nō te huehue. Et cette situation va mettre les choses en tension dans l'organisme. E te taeraʻa mai teie, nāna e faʻatupu i te itaraʻa, e te neʻiraʻa toto i roto i te tino. La sécrétion d'adrénaline et de cortisol monte. E paʻuma atoʻa teie mau taoʻa tā tātou i faʻahiti iho nei, te cortisol, te adrénaline, e maraʻa atoʻa. Parce qu'il faut s'adapter à une nouvelle situation. Nō te aha, nō te mea e ʻohipa teie e au te tino ʻia tiʻaʻau, e ʻia faito i te mau mea atoʻa. Ou s'adapter à une nouvelle situation, ou combattre dans une situation d'agression. ʻOia hoʻi, tāmata te ʻimi i te mau rāveʻa, e ʻaore rā, e haere e ʻaro i teie nei fifi i tae mai ra. Et si la situation ne dure pas, à ce moment-là, tout redescend. E mai te mea ʻeita e roa teie ʻohipa e tupu ra i niʻa iā ʻoutou, e pōtāʻue noa teie nei mau ʻoromono. C'est ce qu'on appelle un stress aigu. Parau mau, hōʻē teie huehueraʻa pūai. Un stress aigu, c'est un stress de courte durée. Tātarahia paʻi ʻōna, terā huehueraʻa faito pūai roa, mea poto rā. Et vous voyez que les épisodes de stress peuvent se succéder. E nehenehe teie nei huru faito nō te huehueraʻa, e tā piti, tā toru, tā maha atu. Mais vous remarquez qu'ils ne se superposent pas. Quand il y en a un qui commence, l'autre est fini déjà. E ʻaita rātou e pūʻoi te tahi, te tahi. ʻIa haʻamata hōʻē, ʻia oti na haʻamata mai tō muri. Et dans ce cas-là, il n'y a aucun danger pour la santé. E te reira rā, ʻaita e fifi riʻi noa aʻe nō te ea. Le stress fait son travail, on s'adapte à une nouvelle situation. Tē tupu ra te huehueraʻa o te tino, te oraraʻa, e haere te tino e faito i te reira i roto i tāna ʻaroraʻa. Et on va très bien. Maitaʻi te oraraʻa. En revanche, Teie rā, si les épisodes de stress se superposent comme ceci, mai te mea rā, e nā niʻa iho te tahi i te tahi, te parau nō te huehueraʻa, alors vous voyez qu'il n'y a jamais de détente. E ʻite tātou ʻaita e ārea hauraʻa. Donc on a un plateau comme ceci qui s'appelle un stress chronique. E i reira haere roa mai ai terā mau maʻi tāmau, ʻaita e ora faʻahou. Et vous voyez en rouge la sécrétion de cortisol qui reste très élevée très longtemps. E ʻite ia tātou teie nei ʻū, teie rēni ʻū ʻuteʻute, e cortisol te reira, e faʻaea maoro ʻōna i roto i te hōʻē faito teitei i niʻa roa. Et le cortisol, c'est comme la cortisone, si on en garde trop longtemps, on s'use et on finit par dégrader la santé. E teie nei taoʻa cortisol, mai te mea ʻeita tātou e tāmarū i te tino, e paruparu te tino, nehenehe e pohe. Mais à un moment donné, il y a une rupture, il n'y a plus de ressources d'énergie dans le corps. E ʻia tae taua taime ra, te hōʻē taime, ʻaita e pūai faʻahou tō te tino nō te ʻaro. Et quand il y a un épuisement des ressources, il y a un épuisement du corps. E mai te mea ʻua pau te mau rāveʻa o tā ʻoutou e faʻaʻohipa, te auraʻa ra, ʻua pau atoʻa te rāveʻa a te tino nō te ʻaro, tē paruparu ra te tino. Alors c'est la phase d'épuisement ʻO teie ia tuhaʻa paruparuraʻa te tino. qui s'accompagne de très graves maladies et qui peut même provoquer la mort. E teie paruparuraʻa o te tino e ʻāpeʻehia ʻōna i te mau maʻi rarahi, e nehenehe tātou e pohe. Alors les symptômes, les principaux symptômes qui sont dus à un état de stress chronique, quels sont-ils ? E nō reira te mau tumu rarahi, nō niʻa iho i teie nei mau huehueraʻa o te tino faito pūai. Physique. Au point de vue physique, ce sont des douleurs diverses, des troubles du sommeil, de l'appétit, de la digestion. I roto i te oraraʻa pae tino, maoti rā, huehue te parau nō te taʻoto, i te taʻoto maitaʻi, i te tāmaʻa maitaʻi. Les symptômes émotionnels, c'est une sensibilité et une nervosité augmentées. E i roto i te parau nō te ʻāʻau, terā faʻahapa ʻāʻau, tāravananohia pauroa te taime. Là, on ressent de l'anxiété, de l'angoisse et même de la tristesse. E i reira tātou e ʻite ai terā huehueraʻa o te oraraʻa. Les signes intellectuels, c'est une difficulté à se concentrer. E i roto i te pae manava, ʻoia hoʻi te feruriraʻa, ʻia māramarama tātou i roto i te mau paraparauraʻa, maoti rā, e iti te mau rāveʻa maitaʻi o tā tātou e faʻaʻohipa. Et puis, on fait des erreurs, on a des oublis, on a des difficultés à prendre des initiatives et des décisions. E tae mai te mau hape, e tae mai te taere o te faʻaoti i te manaʻo, e tae mai te mau tāfifiraʻa rau i roto i te oraraʻa. Et puis, les comportements sont modifiés. E tae noa atu i tō tātou huru, taui-atoʻa-hia. Avec une modification de la façon dont on mange. E haere roa terā mau tauiuiraʻa i niʻa iho i te huru tāmaʻaraʻa tātou. On peut voir des comportements violents et agressifs. E nehenehe atoʻa e ʻitehia terā huru ʻiriā, terā huru ʻōpua hinaʻaro e taparahi. Il peut y avoir un isolement social, c'est-à-dire un repli sur soi. Nehenehe atoʻa rā e tupu mai teie faʻahoʻi ʻoe i niʻa iho noa iā ʻoe i tō ʻoe matara i rāpae. Une difficulté à nouer des relations avec les autres, à coopérer avec eux. ʻOia hoʻi terā fifi tō ʻoe, e ʻita ʻoe hinaʻaro faʻahou e haere, e ʻāmuimui i te tahi, e taua parau, e ʻohipa i te tahi. Et si ça dure longtemps, on peut en arriver à consommer des produits toxiques. E maoro noa atu ā tō ʻoutou nā reira rā, e topahia ʻoutou i roto i te mau ʻavaʻava taʻero. Des excitants ou des calmants, des choses comme ça, ou des médicaments. ʻAore rā terā mau rāʻau nō te faʻataʻoto ia ʻoutou, e mau rāʻau uaʻiri e au ʻia tāmarū. Donc on voit qu'il y a deux dimensions à la réaction du stress. Nō reira, tē ʻite ra tātou e piti tuhaʻa o te nehenehe e pāhono i te parau nō teie huehueraʻa o te tino. D'abord une dimension physique, c'est le corps. Nā mua roa, terā tuhaʻa o te tino, tō tātou ia tino. Avec une grosse libération d'hormones. E i reira rā, tē vai ra teie mau ʻoromono o tē matara mai i te hōʻē faito rahi. C'était le cas de notre promeneur dans la forêt. E te hōhoʻa ia o teie taʻata, ʻori haere nā roto i te ʻaru, te uru rāʻau. Mais aussi une dimension psychologique. Tē vai atoʻa ra rā terā tuhaʻa o te manava. Où les hormones sont quand même présentes. E tei ʻō nei terā mau taoʻa tā te tino e faʻatupu, te ʻoromono. Mais où il y a une activation d'émotions en même temps. Tē vai atoʻa ra rā terā ʻāʻau o tē maniʻi atoʻa mai. Les deux dimensions sont rarement isolées l'une de l'autre. E ʻita atoʻa e nehenehe e faʻataʻa te tahi i te tahi i roto i teie nau hōhoʻa toʻopiti. Et on voit donc que le stress n'est pas un état, c'est un processus plutôt. E ʻite tātou ē te huehueraʻa o te oraraʻa, e ʻere te hōʻē ʻohipa tumu, ʻaore rā hōʻē ʻohipa tāmau. ʻEiaha e tāmau, hōʻē ʻohipa tāpeʻa. E hōʻē rā nuʻuraʻa i roto i te tau. Il y a d'abord une situation ou un environnement nouveau. Situation ou environnement nouveau, d'accord. Tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa i roto ia i te mau ʻohipa ʻua haʻati nei tātou. Ce qui va entraîner une réponse d'adaptation de l'organisme. ʻO tē riro ei pāhono i te tino, ʻia nehenehe te tino ʻia tiʻaʻau maitaʻi. Cette réponse, c'est un processus biologique et psychologique. Roto ia i te parau nō te huru o te oraraʻa manava, e te huru o te oraraʻa feruriraʻa. Qui peut produire une souffrance biologique, psychologique, sociale. ʻO tē nehenehe e faʻatupu i te hōʻē ʻoto, te hōʻē māuiuiraʻa, i roto i te taʻatoʻaraʻa o te oraraʻa tōtaiete, e tōtiare. Avec des conséquences possibles sur le corps, sur le psychisme et dans la vie sociale. E te rahiraʻa o te taime, e fifi roa te tino, e fifi te manava, e fifi atoʻa te mau auraʻa, e te taʻata tōtiare, ʻaore rā te mau taʻata nō rāpae. Alors, une des agressions possibles du corps dans le stress, c'est l'alimentation. E te hōʻē o te mau ʻaroraʻa pūai i niʻa iho i te tino, te parau ia nō te tāmaʻa. Alors, regardons un petit peu comment équilibrer l'alimentation. Hiʻo na tātou, nā hea ʻia faʻatītīʻaifaro i tā tātou huru tāmaʻaraʻa. Vous avez là sous les yeux ce qu'on appelle la pyramide alimentaire. Tē ʻite ra tātou i teie nei patu ʻōtiʻa nō te māʻa. Et comme toute pyramide, la pointe est très étroite et la base est très large. E i roto i teie mau tauteʻaraʻa o teie nei ʻāfata tā tātou, tē vai ra te ʻoeʻoeraʻa, e tē vai ra te tahua i raro. Alors on va placer dans cette pyramide tous les aliments. E tuʻu tātou i roto i teie nei ʻāfata teitei, te mau māʻa atoʻa. En mettant à la base ceux qu'on peut consommer largement. ʻOia hoʻi, ʻia tuʻu tātou i te tahua i raro roa, te mau huru rau o te māʻa o tā tātou e ʻamu nei. Et à la pointe, ceux qu'il ne faut pas trop consommer. E i te ʻoeʻoeraʻa, ʻeiaha atoʻa ʻia ʻamu rahi roa. Alors à la pointe, on mettra les sucres et tous les produits sucrés. Oh, oh. À la pointe. I niʻa, terā hoʻi ia mau tauʻa riʻi, te hota, ʻaore rā te mau mea riʻi monamona. Alors là, vous voyez, il y a une glace. On la voit pas très bien, mais il y a une glace. Un ice cream. Ice cream, tā tātou. Ice cream. C'est très sucré. Mea rahi te hota i roto. Mais il y a aussi tous les autres sucres. E tē vai atoʻa ra te tahi atu ā mau tihota. Ceux qui sont dans les boissons sucrées, comme les sodas, les sirops, les limonades. Terā mau pape monamona, te Fanta, te Coca. Tē vai atoʻa nei ra. Ça va ? Et puis, il y a le sucre qu'on met dans le café ou le thé. Terā tihota e tuʻutuʻuhia i roto i te tauhoe, ʻaore rā i roto i te tī. Et puis, il y a tous les sucres des pâtisseries, des petits gâteaux, des choses comme ça. Terā mau tihota e ʻitehia ra i roto i te gâteau, terā mau faraoa monamona, te reira mau mea pauroa. Il a envie de gâteau, hein. Et les sucres, il faut pas en abuser, il faut en prendre le moins possible. E parau mau, e au ʻia rave, terā rā, ʻeiaha ʻia tāhiti te raveraʻa i teie mau tihota. C'est pas interdit de manger un petit gâteau de temps en temps. ʻAita e ʻōpanihia hōʻē taime ʻamu tātou i te faraoa monamona. Hōʻē taime, ā. Ce qui est dangereux, c'est d'en manger toute la journée. Te vāhi fifi, terā hōʻē taime ra, ʻua tātaʻi-ʻahuru-hia paʻi i roto i te mahana. Et ce qui est encore plus dangereux, c'est de les manger en buvant du Coca-Cola. Ah. Je dois traduire ça ? Oui. Oui. Te vāhi fifi roa atu, ʻia ʻamu i teie faraoa monamona, ʻāpitihia mai e te Coca. Ils ont compris, hein ? C'est vraiment un problème, hein ? Terā fifi rahi. Boire des boissons sucrées comme ça, les sodas, quand on prend l'habitude, on finit par ne plus pouvoir s'en passer et c'est dangereux. E te fifi, maoti rā, te inu tāmauraʻa i terā mau parau pape monamona, mau parau soda, te pae hopeʻa, eʻita tātou e nehenehe faʻahou e haʻapae ia rātou nō te mea, tō roto ʻōna i te ʻahuraʻa o te tino. Donc vous voyez, les sucres, c'est à la pointe. E nō reira, ʻaita te tihota i niʻa i te tahua, tō niʻa i terā ʻoeʻoeraʻa, maʻa mea iti noa. On peut en consommer, mais pas trop. Rā. E ʻamu, ʻeiaha ʻia rahi. Ensuite, il y a les matières grasses en dessous. Haere mai ai te mau miʻi, te hinu. C'est le beurre, c'est tout ce qui est gras, les huiles, les margarines. Te hinu, mea rahi te reira. Il faut pas s'arrêter d'en manger puisque le corps en a besoin. ʻEiaha tō tātou e haʻapae roa i te reira, nō te mea, hinaʻaro te tino i terā mau hinu. Mais c'est gras et ça finit par boucher les artères. Terā rā, ʻia rahi roa anaʻe, e ʻī roa te haereraʻa toto, e piri ʻōna. Cholestérol, non ? Oui. Ah, cholestérol. Oui, voilà. Et donc, on peut en consommer, mais pas trop non plus. Nehenehe e ʻamu, ʻeiaha rā ʻia rahi roa. En dessous, les viandes, les poissons, les œufs. Muri mai tē vai ra te ʻiʻo, te iʻa, e tae noa atu i te huaromo. Sauf si on est végétarien, végétalien ou végane, on en mange. Mai te mea e ʻamu noa tātou i te ʻaihere, ʻaita e fifi teie mau parau ʻiʻo. Ça apporte des très bonnes protéines pour le corps. E te reira rā, mea rahi te mau faʻaitoito nō te tino. Des protéines que le corps ne synthétise pas lui-même. E terā mau parau maitaʻi e vai ra, eʻita atoʻa paʻi e roaʻa ra te tino i te hāmani. Donc, on peut manger de ces produits-là, mais il faut les varier. E au ʻia ʻamuhia teie mau māʻa, terā rā, ʻeiaha terā noa. E au ʻia rau te mau māʻa, e au ʻia ʻamu. Par exemple, manger deux fois par semaine de la viande, trois fois par semaine du poisson et des œufs aussi, le reste du temps. Piti taime ānei te ʻiʻo, ʻaore rā toru taime te iʻa, ʻaore rā te huaromoa, ʻānoʻinoʻi haere. Pas plus d'une fois par jour chaque. E ʻeiaha hau atu i te hōʻē ʻamuraʻa teie nā māʻa toʻotoru i te mahana hōʻē. Et ceux qui choisissent d'être végétariens ou végétaliens doivent compenser l'absence de ces protéines par autre chose. E te mau taʻata e ʻamu ra i te māʻa végétarien, ʻaore rā, ʻamu rātou i te ʻaihere, vegan, e au ʻia ʻitehia i roto i te mau māʻa tā rātou e ʻamu ra, te maitaʻi o teie mau ʻohipa i ʻitehia ra i roto i te ʻiʻo, ʻia monohia i roto i te māʻa tā rātou e ʻamu ra. Alors, ce qui vient juste après, c'est le laitage, les produits laitiers. I muri mai, haere mai te mau ū, te mau pata paʻari. Ce sont des produits animaux qui apportent aussi des très bonnes protéines. E mau ū ʻanimara teie ʻo tē ʻāfaʻi atoʻa mai i te maitaʻi protéine. Et qui peuvent remplacer les protéines de la viande, des poissons et des œufs. ʻO tē nehenehe e haere mai mono i teie mau maitaʻi e vai ra i roto i te ʻiʻo, ʻaore rā i roto i te iʻa. Ça apporte aussi d'autres choses comme du calcium. ʻĀfaʻi atoʻa mai ʻōna i teie taoʻa ʻāuri, te calcium. Donc on peut en produire, on peut en consommer tous les jours. E i roto i te reira ra, nehenehe riʻi tātou e ʻamu haʻapinepine riʻi i te reira mau māʻa. Mais sans excès non plus, parce qu'il comporte aussi des graisses. ʻEiaha atoʻa rā ʻia rahi roa, nō te mea tē vai ra te mau hinu, te miʻi e vai ra i roto ia rātou. Ensuite, vous avez les fruits et les légumes. Haere mai ai terā fruits, légumes, te māʻa tupu e te māʻa hotu. Et ça, vous pouvez en manger à volonté. I ʻō ra, nehenehe ʻoutou e ʻamu e tane, e tane, ʻaita e pātoʻihia. Ça apporte des fibres, des vitamines. ʻĀfaʻi mai ʻōna te itoito, ʻāfaʻi mai ʻōna i te pūai, ʻāfaʻi mai ʻōna i te parau nō te faʻaʻōhieraʻa tātou i roto i te tino, nō te haere haumiti. Ça n'apporte pas de sucre ou des sucres très assimilables. ʻAita e rahi te hota, ʻaore rā ʻaita roa atu i te hota i roto. Ça n'apporte pas de graisse. ʻEita atoʻa ʻōna e ʻāfaʻi mai te miʻi. Donc il faut en consommer de ça. E nō reira, nehenehe e ʻamu rahi. Et on préconise cinq fruits et légumes différents tous les jours. E parau-atoʻa-hia ra, e ʻamu e pae huru māʻa tupu i te mahana hōʻē. Rauraʻa. Dans n'importe quelle proportion, ça peut être deux fruits, trois légumes ou trois fruits, deux légumes. Nehenehe atoʻa e piti hōʻē, e toru e hōʻē, nehenehe e faʻanaho te reira. C'est très bon pour la santé. Le seul problème, c'est que c'est un peu cher. E mea maitaʻi nō te tino, nō te ea, teie noa rā, mea moni riʻi teie mau māʻa. En dessous, vous avez les céréales et les dérivés de céréales. E muri mai, i raro roa, tē vai ra te mau tītona, e tae noa atu i te mau huero atoʻa e tāpiri ra i te tītona. Ça, vous pouvez en consommer tous les jours et à tous les repas. I reira, pauroa te mahana, pauroa te mau tāmāʻaraʻa, nehenehe e ʻamu. Et en dessous, vous avez les boissons non sucrées. E muri mai, tē vai ra te mau pape ʻaita i tātihotahia. Et non alcoolisées, comme l'eau, par exemple. E, mai te pape. Et ça, vous pouvez en boire Te reira, nehenehe entre 1 litre et demi et 2 litres et demi par jour, sans aucun problème. 1 rītera e te ʻāfa, piri atu i te 2 rītera e te ʻāfa i te mahana, ʻaita e fifi. Mais ne buvez pas 10 litres d'eau par jour, tous les jours. ʻEiaha rā e inu 10 rītera i te mau mahana atoʻa, rītera pape. Parce que ça, ça pourrait être dangereux aussi pour la santé, rapidement. Nō te mea, i reira e haʻafifi i tō tātou ea. Donc voilà une manière de lutter contre le stress, c'est d'équilibrer son alimentation. Terā te hōʻē rāveʻa nō te tiʻaʻau i tō tātou huehueraʻa o te oraraʻa, maoti rā i te faʻatano i tā tātou māʻa. Et puis, il faut se poser un certain nombre de questions sur notre mode de vie. E au atoʻa ia tātou ʻia ui, e rave rahi mau uiraʻa i niʻa iho i te huru o tō tātou oraraʻa. Il faut y répondre très honnêtement pour soi-même. E au ʻia pāhono mā te ʻāʻau parautiʻa nōna iho. Tous les soirs, on va se poser une série de questions. Pauroa te pō, e ui tātou i te tahi mau uiraʻa. Mes semaines de travail, combien comptent-elles de jours ? Tāʻu hepetoma ʻohiparaʻa, e fea mahana vau e rave ai te ʻohipa? Combien d'heures dans mes journées de travail ? E fea hora tāʻu e rave nei i roto i te hōʻē mahana? Est-ce que je me réserve une journée de détente par semaine ? ʻUa hōroʻa ānei vau hōʻē mahana nōʻu i roto i te haʻamāharaʻa iāʻu i roto i te hepetoma? Et tous les jours, 1 ou 2 heures de détente ? E i te mau mahana tātaʻitahi, hōʻē e piti hora, faʻahau vau iāʻu, tāmarū vau iāʻu. Quelle est la fréquence de mes déplacements sur des longues distances ? E aha te huru o tōʻu tere, i roto i te tere ātea, e ʻaore rā te mau tere fātata? Ma consommation de toxiques. Tae noa atu i te huru o tāʻu e tiʻaʻau nei i te parau nō te mau ʻavaʻava taʻero. Combien est-ce que je consomme de cigarettes ou de verres d'alcool par jour ? E fea ʻavaʻava tāʻu e puipui nei, ʻaore rā te mau hāpaina uaina te ʻava tāʻu e inu nei i te mahana hōʻē? Est-ce que j'ai tendance à prendre des médicaments de mon propre chef sans l'avis d'un médecin ? Tē ʻamu ra ānei vau i te mau rāʻau mā te ʻore fāfā i te tōte? Mes conditions de travail maintenant. Teie huru o tāʻu raveraʻa ʻohipa. Est-ce qu'il y a de la pollution sur mon lieu de travail et quelles en sont les sources ? Tē vai ra ānei te reva viʻiviʻi i te vāhi vau e rave ai, e nō hea mai rātou? Est-ce qu'il y a du bruit dans mon lieu de travail ? Tē vai ra ānei te māniania pūai i te vāhi vau e rave ai te ʻohipa? Est-ce que je suis contraint à des horaires pénibles comme le travail de nuit ? Faʻahepohia rānei vau i te rave i te ʻohipa i te pō? Est-ce que je travaille dans des locaux insalubres ? Tē ʻohipa rānei vau i roto i te mau piha veʻuveʻu, reporepo? Et puis, quelle est la qualité de mon travail ? Est-ce qu'il est créatif ? Est-ce que je m'épanouis dans mon travail ? E tāʻu ʻohipa e rave ra, ʻua riro ānei te reira i te faʻaʻūʻa iāʻu, ʻia faʻahotu iāʻu, e ʻaore rā, tē fifi ra vau? Mon alimentation, on vient d'en parler. Tāʻu huru ʻamuraʻa māʻa, paraparau ra tātou. Combien est-ce que je prends de repas au restaurant toute la semaine ? E fea rahiraʻa tāmāʻaraʻa tāʻu i ʻō ia restaurant mā ra, i te mau hepetoma atoʻa? Est-ce que j'ai tendance à manger très gras ? Rahi ānei vau i te ʻamu i te mau māʻa hinu? Est-ce que j'ai tendance à manger très sucré ? Rahi atoʻa ānei tāʻu ʻamuraʻa i te tiota? Est-ce que je mange beaucoup de légumes, des céréales ? Tē rahi rānei tāʻu ʻamu i te mau māʻa hotu, te mau tītona, te mau huero? Si on voit qu'à un endroit on fait mal, il faut corriger. Mai te mea tē ʻite ra tātou e te hōʻē tuhaʻa, ʻaita e tano ra, faʻaʻoiʻoi te tātaʻi. Quel est le sport ou exercice que je pratique régulièrement ? E aha te tūʻaro o tāʻu e au nei ʻia haere e haʻuti, ʻaore rā e tūʻaro? Si je n'en fais pas, qu'est-ce que j'aimerais en faire ? Mai te mea ʻaita vau e rave nei i te hōʻē tūʻaro, e aha te mea tāʻu e hinaʻaro ʻia rave? À quel moment de la journée est-ce que je pourrais m'adonner à un exercice régulier ? I te hea taime o te mahana, nehenehe ai vau e haere e rave i teie tūʻaro? Ces questions sont importantes et il faut y répondre honnêtement. Mea faufaʻa teie mau uiraʻa, e au ʻia pāhono mā te ʻāʻau parautiʻa. Et chaque fois qu'à un moment, à un endroit, dans une question, je vois que ça ne va pas, Mau taime atoʻa, i roto ānei i te hōʻē uiraʻa, i roto ānei i te mau rāveʻa pāhonoraʻa e ʻaita e tano ra, il faut que je fasse l'effort de corriger les choses. E au ïa faʻaitoito nō te tātaʻi i teie mau ʻohipa. C'est comme ça d'abord qu'on luttera contre le stress de manière efficace. Mai te reira nā mua roa tātou e ʻaro ai te huehue o te oraraʻa. Alors, un petit exercice que nous allons faire ensemble. Hōʻē māʻa tūʻaro, ʻaore rā, parau tātou, faʻaineineraʻa ia tātou, ʻo tā tātou e rave ʻāmui. Qui est un très bon moyen de lutter contre un stress à un moment donné. E rāveʻa maitaʻi roa teie, te ʻohipa tā tātou e rave, teie nei, nō te ʻaroraʻa i te huehueraʻa o te oraraʻa. Il existe un lien organique entre le cerveau émotionnel et le cœur. Tē vai ra te hōʻē tūʻatiraʻa i roto i teie nei roro faʻahapa ʻāʻau e te ʻāʻau. Le cerveau régule le fonctionnement du cœur. Nā te roro e faʻatītīʻaifaro te tūpaʻiraʻa o te māfatu. Par les deux systèmes nerveux automatiques. Nā roto i teie nei mau uaua, mau uaua haere mai e faʻahepo, ʻaore rā, e rave i te ʻohipa, e mea ʻōhie nō rāua ʻaita e faʻaheporaʻa. Qui sont un accélérateur d'un côté, un frein de l'autre. E te tahi mai pae, te haʻavitivitiraʻa o te tūpaʻi, e te tahi mai pae, te tāmarūraʻa o te tūpaʻi. Le cœur, lui, il a son propre automatisme. Te māfatu, tē vai ra tōna tauraʻa i roto i te tūpaʻiraʻa. Il y a un tissu spécifique dans le cœur qui bat automatiquement et qui fait battre le cœur. E tē vai ra i roto i te māfatu, te hōʻē o te mau tuhaʻa, nāna e tiʻaʻau ʻia tano noa te tūpaʻiraʻa māfatu. Et quand le cœur n'est pas très régulier, eh bien, le cerveau réagit avec de l'angoisse. E mai te mea e ʻere te tūpaʻiraʻa māfatu mea tano, te roro te hepohepo. Une sorte de malaise, de mal-être même. Eʻita te roro e maitaʻi, e mai te huru ra e maʻimaʻihia, e ʻaita ʻōna e maitaʻi ra. Et on voit là le tracé d'un cœur qui bat. Teie te hōʻē tūpaʻiraʻa māfatu, ʻia haere ʻoutou i te taote, terā te hōhoʻa. Et vous voyez, les battements sont rythmés par ces grands pics qui sont là. E tē ʻite ra tātou terā mau tūpaʻiraʻa pūai, teie ia mau teʻa, mea teitei aʻe i te tahi pae. Pour un cœur régulier, la distance entre deux pics est toujours la même. Nō te hōʻē māfatu tūpaʻi maitaʻi, te ātearaʻa o te tūpaʻiraʻa eʻita ʻōna e taui. Hōʻē ā. Mais sur cet exemple, je vous ai mis des temps différents. I roto rā i teie hōhoʻa, te hiʻoraʻa, maoti rā, e ʻere hōʻē ā taime o tei ʻitehia. Vous voyez ici, ce sont des millisecondes, 859 millisecondes. Teie i ʻō nei, 859 huʻahuʻa tetoni. Ici, 793, 726, 827, 870. 793, 726, 827, 870. On ne le sent pas du tout, ça, quand on vit. E terā taʻa-ʻē-raʻa, ʻaita tātou e ʻite ra. Ce que l'on ressent, ce n'est pas le cœur, mais le cerveau. Te mea ʻo tā tātou e ʻite ra, e ʻere te māfatu, te roro rā. On ressent un mal-être, une angoisse, une anxiété. ʻOia hoʻi, hepohepo riʻi te roro, māuiui riʻi te roro. Quand le cœur n'est pas régulier, c'est ce que l'on appelle le chaos. E, mai te mea e ʻere te tuperaʻa māfatu i te mea tano faʻahou, terā ïa ʻua chaos. Et le chaos génère un malaise psychologique. E i roto i terā chaos, maoti rā, te manava i roto i te roro, ʻōna terā e fifi ra. Et tout va bien quand le cœur est très régulier, c'est ce qu'on appelle la cohérence. E i roto i te auraʻa o te tuperaʻa māfatu, ʻāfaro te mau mea o te roro, te māfatu e te toeʻa. Alors, comment faire pour que le cœur ne soit pas en chaos, mais en cohérence ? Nā hea paʻi ïa, ʻia ʻore teie roro, ʻaore rā, te māfatu, ʻia topa i roto i te fifi, ʻia vai tāmau noa? Il suffit d'une technique respiratoire très régulière que je vais vous expliquer. E au te hōʻē hutiraʻa aho mau maitaʻi ʻo tāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoutou. On va respecter la règle des 3, 6, 5. E auraro tātou i terā ture toru ono pae. 3, 6, 5 comme 365, un jour par an. Toru ono pae, te roaraʻa ïa o te puʻe mahana i roto i te hōʻē matahiti. 3 comme respirer trois fois par jour. Toru, maoti rā, faʻatupu te hutiraʻa aho, toru taime i te mahana. Matin, midi et soir. Poʻipoʻi, i avatea, ahiahi. Et pendant ces trois fois, on va faire six respirations par minute. E i roto i terā taime o toru i te mahana, e ono ïa hutiraʻa aho i te miniti. Et on va le faire pendant 5 minutes. E terā hutiraʻa aho, e ono taime, i roto ïa i te ārea e 5 miniti. C'est difficile de savoir si on est vraiment dans les six respirations par minute. E mea rave ʻatā, mai te mea e huti noa tātou mai terā, i roto i terā e ono hutiraʻa i te miniti. Mais c'est important que ce soit six respirations par minute. Mea faufaʻa rā, ʻia tano e ono hutiraʻa i te miniti. Alors on va le faire, je vais vous dire, mais il faut respecter un certain nombre de choses. E rave ʻāmui tātou, terā rā, e ani vau iā tātou, ʻia auraro te tahi mau ture. Il faut respirer en inspirant et en expirant sans pause. E, ʻia huti na tātou i te aho, e, ʻia puhi te aho, e, ʻaita ʻōna e mutumuturaʻa. Il ne faut pas bloquer la respiration, à aucun moment. ʻEiaha atoʻa e huti e tāpeʻa, ʻaita e tano. La respiration doit être normale. Il ne faut pas surgonfler les poumons, ni les vider complètement, c'est pas la peine. Te hutiraʻa aho e au ʻōna ʻia au maitaʻi. ʻEiaha e huti faʻarahi te aho, tāpeʻa, faʻaruʻe na pauroa te aho, ʻaita atu ai, e ʻere mea tano. Alors, pour que la respiration soit très régulière, on va le voir sur une vidéo qui va nous donner le timing. ʻIa tano maitaʻi te hutiraʻa aho, nā te parau ē, tē vai ra hōʻē hōhoʻa, e reira tātou e huti ai te aho. Je vais vous montrer une vidéo où vous voyez une boule qui monte et qui descend. E faʻaʻite vau iā ʻoutou i te hōʻē hōhoʻa, e tē vai ra hōʻē pōpō, ʻaore rā hōʻē pōro, ʻo tē taʻu mai i niʻa, e ʻia pou mai i raro. Vous allez respirer en suivant le mouvement de la boule. E huti ʻoutou i te aho, i te taime e haʻuti ai teie nei pōpō. Alors vous vous asseyez bien, Parahi maitaʻi. Bien à plat, le dos droit. Paʻa mai i te tua, haʻapāpū mai, ani variʻa i te ʻoto. Haʻapāpū mai. Voilà. Vous appuyez à peine contre le dossier, hein. E, tūruʻi riʻi maʻa vāhi ia, i niʻa iho i tā tātou mau parahiraʻa. Vous vous détendez et vous inspirez par les narines et vous recrachez l'air par la bouche. Huti nā roto i te ihu, e puhi nā roto i te vaha. Vous pouvez garder les yeux ouverts, c'est pas une méditation. E, nehenehe e araara noa te mata, e ʻere te taime pureraʻa teie, ā. Mais vous pouvez quand même imaginer que vous inspirez par le nez et que vous expirez par le cœur. Nehenehe rā ʻoutou e hiroʻa te hutiraʻa nā roto i te ihu, e te puhiraʻa nā roto i te māfatu. Alors regardez bien la vidéo. Hiʻo mai tātou i te hōhoʻa. On en a pour 5 minutes. E 5 minutes. C'est très agréable. Vous inspirez quand la boule monte et vous expirez quand elle descend. Et vous suivez bien le mouvement de la boule. E, peʻe maitaʻi tātou i teie. Voilà. Terā, te haʻamata ra. Huti te aho, huti, huti. Vous expirez. Haʻamata i te puhi. Vous inspirez. Huti. Vous expirez. Quelle sérénité. Mea maitaʻi, hein? Comment allez-vous ? E aha tō tātou huru i teie nei? Ça nous rend plus légers. Māmāhia atu ra, hein? Ça nous détend. Hau roto ia tātou. Vous pouvez télécharger une vidéo comme ça chez vous et faire les exercices devant une boule qui monte et qui descend. Nehenehe ʻoutou haere i te tahua roro-uira, haere tiʻi mai i teie nei hōhoʻa, nehenehe ʻoutou ʻa hiʻo noa ai teie hōhoʻa, huti maitaʻi i te aho. Vous mettez sur Google cohérence cardiaque, exercice pratique, et vous en aurez tant que vous voudrez. Haere e hiʻo i teie mātini Google, e reira rave mai ai teie mau hōhoʻa. Cohérence cardiaque. Demain, nous nous intéresserons au stress psycho-émotionnel. Ananahi pō, e hiʻo tātou, e tuatāpapa tātou i te parau nō teie nei huehueraʻa i roto i te parau nō te manava. À demain. Ananahi. Bonsoir. Maitaʻi tātou i teie pō. Seigneur Dieu, ce soir, nous sommes partis à la découverte de nous-mêmes et de notre corps, et nous avons décidé de maîtriser notre stress. Et dans cet effort et ce programme, nous souhaitons avoir ton aide et ton soutien. Accompagne-nous pendant ces quatre soirées afin que nous sortions vainqueurs et armés. C'est notre prière en Jésus. Amen. On y va ? Nous voulons vivre l'unité, rester ensemble à chaque instant. Surtout ne pas nous séparer, continuer d'aller de l'avant. Tous ensemble, nous partageons